Tēnā koutou. Ko hemi taumaunu taku ingoa, ko au ko te kei whakawā matua o te Kōti ā-Rohe ki Aotearoa. Welcome everybody, I'm Hemi Taumaunu, I'm the Chief District Court Judge. This video is designed to celebrate Māori Language Week 2021. In this video we intend to explore, in addition to the current bilingual announcements, other ways that we can use the Māori language in the District Court and the everyday operation. This video is intended as a resource for anyone who participates regularly in the business of the District Court, and it is intended to extend the use of Te Reo Māori, the Māori language, in our everyday operation as we journey towards Te Ao Marama, a more enlightened way of administering justice in the District Court. Kia ora tātou. Ākua nei ka timata te Kōti ā-Rohe ki te karakia. Ko koutou e pirangi ana, haere mai ki te Kōti ruma namarima. Kia rite mo te kaiwhakawā o te Kōti ā-Rohe, e tūkoa. Kua tūwhera tēnei hui o te Kōti ā-Rohe ki te whanganui ā-tara. Tēnā koutou, ko kei whakawā Hemi Taumaunu taku ingoa, nau mai heire mei koutou ki te Kōti ā-Rohe ki te whanganui ā-tara. Mā wei e whakatūwhera tā tātou hui ki te karakia. Māku tō tātou nei karakia I tēnei ata, me karakia tātou. Whaia te paita whiti kia whakatata mai rā e ko te paitata kia whakamaua kia tīna. E te wako te ture, e haere ana koe ki hia, haere koe ki tua, haere koe ki waho, haere koe ki te rangi etu nei, tihei mauri ora ki te whai au tihei mauri ora ki te ao marama, haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tātou, e noho. Tēnā koe e te kei karakia, nā ui whakatūwhera tō tātou hui, o ti rā e te iwi tēnā koutou. Mauria mai ngā mate kei wainganui a koutou, kia tangi hia, kia poroporākitia. Rātou kia rātou, tātou anua, kia tātou, tēnā koutou katoa. Kua timata tā tātou nei Kōti. Jess Williams me tō whānau, nau mai, haere mai. Tēnā anō koutou, ko wei o koutou ingoa. Tēnā koe e te kaiwhakawā, ko Kōrerotia taku ingoa, ko Zara Zapahia tēnei, e tū ana māua hei māngai mō te karona. Tēnā kūrua. E te kaiwhakawā, tēnā rawa atu koe, ko Oliver Fredrickson toku ingoa, o Fredrickson and Associates. E tū hei māngai mō te kai urupare, Jess Williams. Tēnā koe, tēnā kūrua. Nā, ko wai atu kei te taumata nui, whānau ora mā, whānau mā. E te kaiwhakawā, kei konei au, ki te tautoko I a Jess, ko au tōno tūnangi, ko Stephen taku ingoa. E te kaiwhakawā, kei konei au, ki te tautoko I a Jess, ko au tōna tuakana, ko Natalie taku ingoa. Tēnā kūrua. Tēnā koe e te kaiwhakawā, ko Warren Wairo ahau, e tū ana au hei māngai mō whānau ora. Tēnā koe. E oti pono ana koe ki mua te aroaro o tēnei Kōti, ko ngā kōrero ka kōrerohia e koe ko te pono katoa, kaore e tū atu e te pono. Ai. Kia ora. Ko mutu te mahi o te Kōti I tēnei wā, me hiki te Kōti mo te tekau miniti pēr. Kua hikina te Kōti, me tū mo te kaiwhakawā. Tēnā, me tū mo te kaiwhakawā o te Kōti ā-Rohe. Tēnā anō koutou me noho. Ko mutu te mahi mo te Kōti mo tēnei rā. Mā wei e whakakapi tō tātou nei hui. Māku.
tata mai